Дорооболуҥ сахам дьоно! Эһиги буоллаҕына биһи Уйбунуоптар каналбытын көрөҕүт. Мин Кэрэмэн диэммин. Онно бүгүн буоллаҕына бу туохха бардым? Строительнай маҕаһыыҥҥа бардым. Ону обзордуом. Бэйэбэр хакай ылыныахтаахпын инструмент. Ону устуом хайыам чэ. Ол маҕаһыыны көрдөрөм. Биир крутой үчүгэй баа маҕаһыын Home Depot диэн маҕаһыын. Ону көрдөрөм. Бэҕэһээ буоллаҕына прямой эфиргэ хайаабытым ютубка прямой эфиргэ хайаабытым дии устуоҕум диэн эппитим ону уста бардым халлааммыт буоллаҕына былыта суох үчүгэй баҕайы күн гынан баран тымныы хардара плюс 2 градус быһыылаах гынан баран типа ощущается как минус 3 диэбит курдук сытыы тыаллаах Маны курдук хайдара били глаз курдук көстөр күннээх им буо оннук Чыкана, халаамыт тымныйбыт, тыала тымныылаҕай хайдара так күннээх үчүгэй баа курдук дии көстөрө. Ол гынан баран тыала сытыы баҕайы. Киһи илиитэ доҥоор диэн бу бачаакаты хоҕырдьан. Дьэ, киирэбит маҕаһыыммытыгар Иччүү, тымныытын билсэн. Таһырдьа, манна сылаас да. Хара йол, саҥа дьыллааҕы айан бөҕөтөй. Маннык улахан маҕаһыын. Мин аадьы көрдөрүөм конечно. Ол үөһээ көстөллөр дии клининг диэн хорук турар. Ыныраа буолана moving диэн, grills диэн баар, movers араас итинник сыһыаннаах отделлар бааллар эбит ол. Бу көрөлөр инструменнар отделлара. Инна киирэх дии. Э удуралар эбит Ryobi One. Киһи баҕарбыта барыта баар буоллаахпыт. Жесткай инструменнар тураллар дии. Шуруповерттар Сыаналара уонна курдук. 89, 89 доллар. Болгарка ин. Бу буоллаҕына туох диэн фирма турар дии. Милуоки диэн. Ин раз шуруповерт туга арааһа барыта баар эбит. Рохторо сыаналаахтар иин бу. Суммашкалаах холобура шуруповерт 109 диэн. Тугунан арахсар эбит буолар башня хоппот. Манна көрдөххө холобура бу набор баар эбит сөп. 200 доллардаах. Икки шуруповерт киирэр. Биллибэт батареялаах сумкалаах. Так, биһи сахалар билэрбит Макита турар баар эбит. Макитабыт сыаната хайдаҕый? Бу набор холобура. Икки шуруповерт. Хаһан 119 105 Букки холобура. Быһылаах. Э, букки ду. Биталар баалар эбит. 33. Бу маннык набор ылынным бэйэбэр. Араас бииталар бааллар, туохтар бааллар, сверлолар бааллар бу. Уонна хастааҕа этэй сыаната? 10 доллар быһылаат. Бу 4 доллар диэн сымыйа. Бу да сыаната. 10 доллар. Инник ыллым. Араха барта бар киһи хараҕа көрөн иирэ аларды. Ё-моё. Киһи били таламастыы дьарыгар диир Вообще манылыам, онтон манылыам, бардан киһи бара турар. Иирэ аалаан көрө. Көрүҥүтүй. Уонна маннык ылан эрэбин. Туох. Бу. Маннык шуруповерт. Шуннан эрэбит баттабын. Шуруповерт. Бу Уонна маннык. 100 доллар буолар иккиэн холбоон. А так көрүй бэйэтинэн улахан. Бу аҕон аҕон тоҕус доллар дии. Бэйэтинэн диэ. Ол иһин наборунан атылаһаҕын. Что дии? Дьэ маннык набордар бааллар көрү. Бу икки шуруповерттаах 100 доллар. Аны суумкалаах Бу маннык набор 200 доллар. Рубльга хас эбитэ буоллар? Уонна мин маннык ылан эрэбин. Бу тураллар Бу маннык набор ылан эрэбин. Көрүҥ, балтараа ампердаах батареялардаах, чарджердаах эбит, ииттэрэрдээх уонна сумка. Көрүөхпүт хайдаан дьэ. Маннык көрдөххө, туохтар бааллар быттыгар стиральнайдар бааллар араас. На выбор. Стиральный уонна туох сушилка. Сушилкалар бааллар. Онно микроволновкалар бааллар эбит. Унитазтар тураллар. Бу отдел буолан ванна кэнэ ол. Ванналар бааллар, унитазтар арааһынай. Хада, көргүтү. Оҕо хаас кэбиэрэ курдук ытарбытта. Урут 90 оннук ыссы хааттан кэллээди көбүөр биһиэхэ истиэнэ айанан турааччы. Сиргэ дэргэлиэхтээх батта дьиҥэр көбүөр дии. Ону биһиэхэ истиэнэ айанан турааччы. Ону тиэхэ маннык гынаҕын иин ол көбүөр оһуорун оһуордугун хайыгын. Бу иин араас араас покрытиелар бааллар эбит. Араас размердаах, туохтаах манна буоллаҕына бу били көбүөр курдуктары быстаран ылар эбиккин бэйэҥ. Муостаҕа бүтэргэнэр. Карпит дэнэр быһыылаах манна. Дьиэлэрин били муостата маннык буолар бытта. Маннык. Бу буоллаҕына туохтарый? Туора резина курдук материаллаах суохтар эрэ. Көрүҥ, ааннар бааллар, межкомнатнай ааннар, араас түннүктэр, например, арааһа шуруптар оннук-маннык. Туохха майгынныыр диэххэ сөбүй бу саха сиригэр Билмартка эҥин майгынныыр маҕаһыын быһыылаах. Билмарт. Сыманы маҕаһыын ханнык баар буолааччыный саха сиригэр? Строительнай рынокка диэбит курдук, но туох буолла? Рынок ботах буолла онтукаҥ дии. Барыта на высшем уровне диэбит курдук. Ханнык бренд инструменнар бааллара дии буоллахха бу маннык Хаски диэн баар эбит. Өссө бу кэллэ. Риджит диэн баар маннык фирма баар. Маны билэрги поди Девольт Девалт дэнэр дуу. Манныктар бааллар. Маннык Ryobi диэн баар. Ryobi. Milwaukee диэн баар. Уонна Манна көрүөххэ Bosch кэннэрэ бааллар эбит. Конечно, аҕыйах. Непоняткова туохтар бааллар бу. Туохтар бу? Лобзик, что ли? Эх, лазерный уровень эбит. Бу маннык примерды көстөн тураллар, маннык инструменнар бааллар диэн. Бетону жестко эрбиир, эрбиилэр. Бу туох тиэчилэрий манныгы? Блин, он Настя туора диэн. Генератор. Истиэнэҕэ тугу эрэ үүттүүр буолар. Сразу пылесостаах. Другой была машина. Аа, муостаны хайыыр быһаахпыттар. Шлифовкалыы ду хайыыбыт. Олоро бу маннык аппарат. Риоби киэнэ сыаната 180 доллар. Бу буоллаҕына Риджит диэн сыаналаах эбит, холобура интээҕэр 250 уже Диваль диэн сыаналаах эбит. 270. Может, наһаттан иэн буолуо дии, тутулуктаах буолуо сыаната. Онно биһиги кытта сахалар бары билкэ билэр брендмит турар буолла Макита. Бу арааһа перфоратор диэбитим атын эбит. Арааһа бар да бар. Перфоратор да баар эбит. Круто. Под, под углом саайар эбит будто бы маннык күтүсэ. да? Лобзиктар бааллар. Сорохторо манна туттуллубуттар атыланалар эбит көрүҥүтүй. Бile буулар. Чэпчэки буолла аалаата сыаната. Бу туттуллубуттар дигэрин перфоратор. Ну, манна туох ДВП, фанера арааһа эбит. ЛДСПлар барыта баар эбит, короче. Дьэ, бу маҕаһыыҥҥа мин хас чаас буоллум быһылаай да, 3-4 чаас буоллум быһылаах. Хаҥарды тахсаммын бардым, баарын сырдыкка кэлбитим, хараҥарбыт уже халлаан. Оннук киһи хараҕа иирэ аалар, талмас, талмастыыр дьоннорго вообще туох хирэбит, ыарахан хирэбит как талмастааҥҥын манылым, манылым, манылым дии дьаан диэ курдук. Мин оннук баайым бэйэм. Ол иһин эрба буоллум. Та уна таах кыра артым, кыратык уһуллум. Оннук. Чөй маҕаһыына эбит. Уопсайа 190 хас эрэ суммаҕа 200 доллар курдук кыаллым. Бардым. Онно тиийдьиэ тиэм хайыам распаковкалаан көрдөрүөм. Тугу-тугу ылбыппын. Маннык ынырык улахан парковкалаах вообще. Полный массыына батар кыахтаах парковкалаах иннигэр. Парковка диэн манна олох оһуобай массыыналаах буоллахха. Массыына дьон чувствуйдаабытым диэн маҕаһыыннарга киирдэххэ. Көрүҥ бу хайдара били 90-е көстүбүт киинэлэргэ курдук атмосфералаах эбит дьон. Хайдара мрачная чувак. Маҕан турар Көрөн тураллар. Автомастерскойдар, мастерскойдар районнара эбит. Автосервистар. Манна туохха хаамааты үлэлииллэр дииллэр дии мин автосервистарга. Бытаан баайты үлэлииллэр үһү. Часовой дии оплата. Ол иһин вообще устаҥныы дьаллар диэбит курдук дииллэр. Бэйэм муннукка илдьэн көрөр иксиэҕэ. Шиномонтаж турар быһыылаах. Ураһыыр сир баар эбит. Оҕото тураллар. Бу метрон станциятыгар кэллим. Coney Island Stillwell Avenue диэн станция. Поездтар конечкалара ол. Мантан булааны туохха диэки баралар дьэ Манхэттен диэки Бруклиннар ол өттүгэр биһи диэкинэн бараллар. Бу өттүнэн бардахтарына онно Бруклин биир атын оройуонун таарыйан ааһаллар. Уже онно кэлбитин киһи бэйэтэ буолан эрэр. Киһи курдук атмосферада көрөргө. Маннык метрокарт диэн карточка бар бу. Каро Манан төлөөн киирэр. Телефонун эмиэ төлөххө Мен манан төлүм. Оо, облом. Хаччым хоҥо тарта. Аччаа телефонун төлүүр. Төлөөдүбүт. Хэ. Чүчэҕэ этэннэн арыйтаран киирдин дии. Арыллыбатаҕа диэн төлөөбүттэр. Ол иһин чүчэ диэн биэрдэ хата үлэһит. Дьара, мин буоллаҕына тохтоон маҕаһыынтан кэлбитим баара уонна тугу буппун дьаабзордаарым олордум. Хайдах көстөбүтүй? Нормально көстөбүн буолаахпыт да. Кырдьык үөһэ таһаарарым. Дьэ, үтүө киэһэннэн. Мин уже була дьиэбэр кэлэн олоробун аһаан иин киэһээҥҥитин аһаан иин бараммын дьэ обзор покупочек ыстанарабын. Тугу булбун көрдөрүм. Бу манныкпын мин арыйан таһааран көрдөрүм булаабарбын дии. Курдук. Аа, чекпун арба. Аха, чегим бу баар. Маны булаана бүтэһигэр көрдөрүөҕүм. Сөп, чекпун. Манна ыттын. Сытар. Бу курдук. Чэ, бастаан кыраттан хаалыахха. Маннык бэчээккэ. Простой маннык резинкалаах, мантыта эрэһиинэ курдук. Маннык бэчээккэ буллум. Маннык уруокка. Так, бу маннык очки. Та бэйэм маннык очки кэтиэхпин баарар этим, ол иһин. Манна манна быраҕабыт. Бу маннык очки. Манна кэтэн, кэтэн олорор олору дии. Так. Дальше ордут. Маннык курдук кыракый бу отвертка, хиннигес, били маннык хиннигес хайастарга уган хайыр курдук. Крестовая отвертка простой. Ууран иһэбит. Маннык кып-кыракый бу туох туох этэй? Рулетка. Мандыкпыт буоллаҕына да, көрүҥ эрэ да. Отой даҕаны туох метровой буотах сөп, били американский система. Инч, фут ин диэн курдук короче. Көрүҥ бу. Бу биир фут диэн буолар эбит бу. Ол аата фут диэн ханна биир киһи атаҕын размерын курдук. Инч диэн бу дьир. Где икки аҥаар курдук буолаах да, оннук курдук. Тэнник курдук туохтаах. Кыракый маннык. Үчүгэй баайыгар. Оннубут. Ага. Бу маннык резак. Резак ыллым боростуой. Сөп, ага. Маннык буоллаҕына гаечный ключ. Баар ол маннык били гайка инэрийэргэ наада буолуо диэн кыракый курдук. Бу баар биир ынырык туһалаах Үчүгэй баҕайытык астынным аҕай маны буламмын. Көрүҥ, араас биитэ барыта баар. Биитэтин көрүҥүн арааһа буолнай бу аны сверлолардаах өссө плюс сверлолар бааллар. Все, маны арыйан көрүөхпүт. Онну уурабыт. Дьара сразу билигин быһахпытын таһаарабыт. Хада. Хана таһаарабыт. Быһахпыт кэллэ дьэ. Быһахпытын таһаарбыт уонна самое главное бүтэр киирэбит. Бу маннык курдук фирманы ыллым. Ryobi диэн дьэ. Когда аҕалар эбит ол Ryobi диэн быһылаах. Сөп маннык коробка иһигэр икки бу туох киирэр диэн этэ. Туох дииллэрий? Шуруповерттар. Маны булаана реклама курдук турар онно көрүппүтүгэр буолаана туох этэ. 99 доллар диэн этэ сөп 100 доллар. Оннук онтон дьиэбэр кэлэн көрбүтүм арый арый да үрдүк буолбут. Хас буолбут сыанатын көрдөрүөм ха чекпор бүтэһигэр. Все, маны арыйабыт. Эй, ёлка, Арыйдыбы арыйыахха. Хадара бу өҥүн сөбүлээтим бу тугу? Шуруповерт бу фирманы. Астык өҥнөөх көрү хадара салатовай абразио. Оны ти бааран устубутун ити көрдүгүт те видеоға дии онно итинник курдук араас тохтор фирмалар бааллар. Олортон бу барыта чэ үчүгэй атыланар быһылааҕа ти туохха маҕаһыыҥҥа. Или ханнык да китайскай голяк баай подделка диэби курдук суох эбит. Ага. Ол да сразу сумка сылдьар О, маннык курдук. Аны быраҕабыт. Дьэ, оннук үчүгэй сумкалаах көрүҥ. Ryobi. Сөп. Арыйар кулах диye онна. Дьэ, дьэ, дьэ. Астык баай. Хыта били GoPro хытын курдук. GoPro распаковкалаан бүтүм дьэ оннук курдук Ryobi One Plus туора диэн суруктаах. Брашалс. Дьэ, арыйыахха. Дьэрэ, дьэрэ. Аа. Үчүгэй кэлэр. Дьэ, бастакы туох таҕыста. Бу. Бу курдук. Обычный шуруповерт көрүҥ. Маннык курдук. Иккис туох баарый? Арыйабыт. Ага. Зарядник, зарядка. Кинигэтэ. Батарея. Өссө биир батарея. Уонна Уонна өссө бу биир бу маннык иннити атын көрүҥ били обычный маннык тугу тутар курдук буолбакка атын оҕус көрбүтүй заряда баар вот холбоон көрүллү Ща, бу пока сумканы уурабыт туора Да, бу көрүөххэ Бу тугун ылан көрдүм. Бу маннык үлүгэр элбэх көрүҥ эрэ да вообще. Жестко элбэх туох араас инструмент барыта бааллар. Блин, Маша киһи биэрбэтэх өттүттэн инструмент барыта баар дии көрүҥ Мощная компания бу. Сөп, чэ бу книжканы пока мы туора уруохха, хатта. Уурабыт. Все, тут батарея хостуубут. Батарейката маннык. Балтараа туора диэннээх, 18 в литиум диэн. Аны курдук боростуой оттон зарядниктаах. Биир батарея киирэр. Зарядник бу мантыкпыт зарядтааҕа да уһуоҕа дуо? Зарядын көрдөрөр туга уһуоҕа эбит так. Э, баар эбит, баар эбит бу. Кып-кыра киһибит заряда барахсан. Манна хайдай? Эмиэ голяк эбит заряда. Сэ, боруобалаан көрөх. Бу иккиэн тэбис тэҥнэр быһыылаахпыт да. Оннук эбит, тэбис тэҥнэр эбит. Бу батареялара олор иккиэннэригэр басаллар эбит. Дьара. Киллэрэбит. Оннуктар эмиэ угабыт. Вот. Киһи илиитигэр үчүгэйдик олорор, үчүгэй баай материала бу резина. Так. Вообще, бу манна уоттааҕа үтүгэрин. Уота манан баар, манан баар буолар дии обычно бу киэнэ манан баар эбит. Интэриэһинэй. Билбит көрөххөрө. Ээ, билбит эмиэ. Манан уоттааҕа эбит дии. Бу. Төһө удобнай эбит буоллар елка. Это иһин хайыр эбит, көстөр эбит. Маннык курдук. Икки скоростаах. Бу буоллаҕына, бу буоллаҕына биир скоростаах. Сэ, аны билигин манныкпытын арыйахпыт. Маны арыйан уже уган бэрэбэккэлээн көрүллүө дии. Манна улаана тохтоо елка быһыттанаа. Аны быһахха мин урут ок все. Мин урут туохха үлэлии дьуутун аажы сэргэ дьоннум. Мебель таҥара түбүт. Мебель ин раз туохтара эти туохтара да Шкаф купелары, маннык кухнялары эйиҥ курдук. Убайбын кытта оннук үлэлиэх дьиэппит. Аһаа, бу оннук арыллар, үчүгэй баҕайытык. Бу туоҕа маннык тахсар буолуохтаах, скорее всего. Аһаа, оннук гынар эбит бу. Арыллар. Аһаа. Всё, то блин, аны любой тугу ылан уган көрөр буолуохпут дии. Бу маны уган көрүөххэ. Хадара туохтаах эн хороҕо? Арыылаах курдук эбит дии. Оннук буолааччылаах дии хаҥа туох. Уган көрөбүт. Чэ, ити курдук. Обычно боростуой чэ, туох. Это үчүгэй туох туттан көрдөхпүнэ билиэм булаа хайдаҕын дии. Үчүгэй эбит дуу, куһаҕан эбит дуу. Мин онно туттан көрбүтүм эрэ ол ханныгы туттааччы этибиһий ол мебель таҥар эрдэхпитинэ хаһытыылар. Туох Bosch туттар этибит уонна били ким эрэ диэн баар этэ немецкэй ак диэбит курдук ат диэн ханнык эрэ оннугу туттар этибит умнаастым. Сэ маннык курдук эбит. Онно сверлотун иин уган көрөххө арба. Сверло уган көрүөххэ. Уонна ити. Аа, манна хайдах гынабытый дуу? Бээтинэн тутар инеттэн. Дьэ, оннук курдук. Саркыннарын киллэрэр былааҥҥа холобура. Итинник. Дальше будет. Сөптүн. Бу сверлолары улаана туунан көстөн хурулла сылдьаллар эбит. Били түөрт күммүт биирдээх иһин диэбит курдук чэ. Быһаарсыбаппын сөп. Манна булан интириэһинэй бааны маннык биитэ баар арба. Туох американскай оннук туохтар бааллар, шуруптар бааллар сөп. Саморезтар. Маннык квадрат көстөр ини бу. Квадрат башы конкретно. Бу маннык тугу мин тохто көрсүбүтүм бастакыбын. Дьиэбэр Саха сиригэр Борисовка 2 диэн оройуоҥҥа маннык дьиэлээхпит, квартиралаахпыт сөп. Ол канадскай били квартиралар дии. Онно тугу эрэ көтүрээрим бутум ээ маннык. Кухня аанын да тугун дуу хайаарын парады. Арай маннык сылдьаллар. Квадратный туох саморез сылдьарда. Онно өһөхпүтүм дии бастаан. Хада тугуй тугуй диибин баста. Онтон онно оннук саморезтар тутталлар эбит, оказывается. Чэ, ити курдук уонна уонна туох туох тоҕо бу тугу маннык инструмент ыллын диир буоллахха то сэрэдиит не дии мебель таҥаһытынан дьарыктаныахпын баарбын биир буллаана туох баар маннык приложение компания буолла дии ол компания нөҥүө маннык регистрацияланаҥҥын туох булаан самозанятай курдук буолаан оччоҕуна буоллаҕына били заказ ылаҕын короче били баар да дьокуускайга өйдүүрбүт буолуо жоп жоп иин диэбит курдук ол курдук доска якыты онно киирэн заказ булаллар бытта ол курдук сеп эн просто онно аккаунт создавай диир эбиккин онно тугу хатыргын оннук били суруйаҕын уонна онно тураҕын списокка бааргын короче ону бастаан ол Ол били приложение бэйэтэ сыанаҕын этэр. Бачча сыанаҕа үлэлиэххин сөп диир. Бастакы саҥа саҕалыыр дьоннор 20 иин доллартан чааска хайыгын үлэлиир эбиккин. Онтон буолла уже опытыран истэҕиҥ аайы хас киһи оннук 5 сулус туруоран истэҕин аайы диэри курдук тугуҥ часовой ставкаҥ үрдээн иһэр. Улаатан иһэр, улаатан иһэр, опыттаах дьоннор уже 50 долларга 50 доллар в час үлэлииллэр эбит сорохтор. Сорохтор башы көрбүтүм 80 доллар в час диэн баар. Төһө курдуйгуттан иин быһылаах. Онно көрдөххө списоктарын киирэн көрдөххө жестко 2 тыһанчыттан 3 тыһанча иин курдук заказ оҥорбут дьоннор бааллар. Бу мебель хомуйуутугар. Онон Нью-Йоркка оттон бу хас миллион, уонтан тахса миллион киһи олорор, онно заказ баҕас баар буоллаа Тэһин тугу эмит бу заказ ылар инибин, заказтыыллар ини диэмин этэрин эбин онно бу бу күннэртэн үлэлээн саҕалыахтаахпын. Ол иһин буоллаҕына ыллым ча. На первое время маннык да барсыа диэн. Именно бу маннык остуоллары Устууллары Икея миэбэлин иһин таҥыыга таҥар үлэ. Сөп. Ол курдук уонна то предложение туһунан туспа кэпсиэҕим. Атын ол үлэ заказ ыллахпына үлэлии дьаммын иһин устан көрдөрүөм хайдах предложениетын төһө үчүгэй эбитин иһин көрдөрүөм ону барытын. Бу буоллаҕына сөп инник курдук уонна бу билигин бу маннык курдук обзор буолла. Кыракый. Тугу көрдөрүөхтээччибин уонна тугу да көрдөрөр. Онно бүттүм быһыылаах дии. Барытын көрдөрдүм батта. Аха. Уонна бу ити курдук чэ. Аа, блин, у нас ити бар дии. Ханаттыгыт ким эрэ эти ханатта дии. Отта чек көрдөрүөхтээбин. Саа, блин, сыаналарын этэбин. Дьэ, бу бу дьэрчиэгим. Уопсай суумата 191 доллар 73 цент буолбута. Где-то 192 доллар курдук буолла дии. Булбутум барыта. Манна билигин буоллаҕына бу набор ити икки шуруповерт бу. Уонна бу заряднига, уонна бу икки батареята буолла дии. Бу мантыкам сыаната рекламатыгар 99 диэн турар этэ. А так дьиҥэр манна төлөммүтүнэн 129 доллар эбит. Кыратык албыннаабыттар дуу или атын набор ылбыппын дуу билбэтим чэ. Сөп. Баар атын набор 99-тааҕы буолуо елка. Чэ буоллун. 129 доллар эбит. Все, дальше бардыбыт. Хаски. Хаски диэн буоллаҕына бу туох быһыылаах отвертка. Бу отверткабыт буоллаҕына 6 доллар 97. 6 доллар 97 эбит. Онтон туох баар өссө? Тракс. А, бу бэчээккэ эбит. 5 доллар 97. Бу ачкы кэтэн олорор ачкым хас эбитий Clear Glasses 7 доллар 27. Knife. Бу быһах. Бу быһах буоллаҕына 4 доллар 97. Дальше бардыбыт. Ryobi бу бу набор бу набор буоллаҕына хаһый 9 доллар 97 эбит Drilling Impulse Driving Kit. Ити курдук буолла. Бу мантан буоллаҕына уопсайа 176 доллар диэбиттэр. Онно плюс 15 доллар tax, налог. Били НДФЛ диэн курдук да, НДС уонна уопсайа көстөрө дуу буоҕа дуу 191 доллар 73 хацка түһэрэн көрдөрүөм маны. Эти курдук буолла Ити курдук чэ кылгас обзорум инник буолар. Уонна бу видеобун көрбүккүтүгэр махтал. Туохха бу видео описаниетыгар буолан донат оҥорорго ссылка бар буолуоҕа уонна туох баар буолуоҕа. Сбербанк карта нүөмэрэ. Ону ким би каналбытын өйүөн баҕалаахтар онно киирэҥҥит, онно ол карта нүөмэринэн хайыаххытын сөп, харчы ыытыаххытын сөп. Донат. Уонна махтанабыт эһиэхэ биһи каналбытын көрөргүтүгэр уонна оттон маннык курдук эмиэ алгыы тугу оттон устуохпутун баҕарарбытын диэбит курдук буолаа устан иһиэхпит оттон баҕара наада ты били киһи хороҕор сүрэҕэлдьэ аалар хайыыр онон били туох буолаа дии бу мин сөбүлүүр буоламмын өссө устабын бу каналга влог видеолары сөп сөбүлээбэтим буолар устуом аата буолаайа холобура мин туох да аны выгодам да тугум да суох буолаайа холобура онон бу сөбүлүүр буоламмын маннык устабын бэйэм чэ уонна сахалыы ютуб сайдарыгар саха тылбыт хайыырыгар сүппэтин туһугар уонна бу бэйэм кыракый сэмэй кылааппын киллэрэбин дии саныыбын сахалыы ютубунан саҥараммын чээзи курдук уонна үчүгэй баатык аныс видеоҕа көрсүөххэ диэри.